Hoódde Mogólloi mili táa foribó. Mogólloi tuáñra 80-90 bosór foijjonto mili aiccó. Hondilla gorí mili aiccó de? Há? Te kola dhaile tuáñra Mamu dhaikkó. Há? Moge kola dhakile tuáñra Mamu dhakiyóre endilla mili aiccó de ri. Tuñí ekkán dhoóñr ham gorí faijjó né? Tuñí ekkán dhoóñr bebsá gorí faijjó né? Tuñí ekkán de asé Mogór takkát zaiyóre ham gorí faijjó né? Moge gorédde endilla gorí faijjó né? Gulam boniyóre mili aiccó de ri. Yíanoré cántir mila, cánti, Moge cánti diyé, yían hoói zoódde né? Ar lombor hotá, tuñí mastor buli hoór. Moge hátiyar dóijje dé, ítarar lokob ki diyé tuáñra yían maáni buijjó né? Rakkáin tar Lenzin buli hoiyóre ekká nam diyóre de asé, tará hátiyar tuille dé hátor mazé. Yíanor maáni tuñí buijjó né? Mastor hoódde no né, tuñí buzá no foribó né hotá yíanor? Hoçé mil ódde? Miliyóre honótte hók no faiba, miliyóre honótte tuáñra cánti no faiba. Rakkáin tar Lenzin hoiyé de yíanor maáni ki? Mogor e háitta dec, Mogor e háitta ham, Mogor e háitta hassarbar íin goríbo hoódde. Tuáñrare bad diyóre, tuáñrare no golaiyóre. Éçe bútore tuáñra goilto soódde néki? Tuáñrare golaibó? Içot zuwa fattór loi no dile tuáñrare golaibó fán lager né? Ibá hon dóronor hotá hoilé de? Há? Moge lokob diyóre Rakkáin tar Lenzin buli hoiyóre de asé, ítara hátiyar tuille dé éçe. Há? Tuáñrattú Rohingya, Arkán Rohingya tar Lenzin buli hoiyóre no né tuáñrattú bana foittó dé. Mukabela gorá foittó dé. Içot zuwa fattór loi diya foittó dé. Tóile na ehónor mazé jaisa ka aisa, Feroun ka Musa endilla óibo. Tuáñra iín ki hoóar cúdilla báiyain? Lidar siṭot boi boi endilla golot golot hotá kene hoóar cúdilla? Há? Moge Rakkáin tar Lenzin hoiyé dé éçe tuáñrare golaiyé né? Tuáñrare zeén néki Moge Rakkáin tar Lenzin buli hoiyóre de asé, Arkanor mazé hátiyar dóijje, tuáñrattú no Rohingya tar Lenzin buli hoiyóre de asé, Arkan góliyóre mariyóre de asé, tuáñrattú Rohingyar dec bana foredde na. Moge ze Mogor, Moge ze Mogor tar Lenzin buli hoiyóre hátiyar dóri Mogor dec banar, tuáñrattú Rohingyattú Rohingya tar Lenzin buli hoiyóre de asé, Rohingyar dec na bana foittó. Tuáñra eçe halloi milódde? Há? Halloi milódde ekká hoó sai. Ettóttor golot hotá hoiyóre Rohingyar siṭor mazé, lidar siṭor mazé no boiccó. Iín añára Rohingya koumor torfóttu onoráre mana gorír. Sóiyi sóiyi hoi faille goró, ar zanoré dhoraile kiyólla tuáñra lidar siṭot boiccó? Obuza koum ókkole hoóde, hoódde iín dóri dóri de asé tuáñra iye rasta ibá bái solódde né? Koumoré dóngco gorí felaibálla. Sai, içot zuwa fattór loi no diyóre sai, keén hók fo, keén zobin fo, keén dec fo, tuáñr keén tuáñrar bíça barir don doulot fo, sai ekkána. 8-9 bosór sailá de no né? Bisar, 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 bisar gorí gorí. Honó bisar nái duniyar uore. Ze mariyóre, tuáñr bolle ze mariyóre, içot zuwa fattór loi ze di fare, íte manúic, ítare gonaibó de, ítare maincé de asé sinibó de. Íte hók faibó de, íte dec faibó de, íte zobin faibó de, ítar hotá fúnibo de. Tuáñra aijjó neça hol diyóre tuáñra, hé, tuáñra aijjó neçiyóre de asé tuáñra hók faiyum, en buzódde né? 80-90 bosór foijjonto Mogor fúañti táki ailá de no né? Ki faiyó? Ki bálai goijjé tuáñrare? Kolla baade ki hoiyé? Rohingyar nam manodde hoiyé né Moge? Ói Rohingya lumi ói en hoiyé né? Hé? Tuáñrare kolla hoilé tuáñra mamu dhaikkó. Endilla miliya mili aiccó deri. Endilla miliya mili aiccó deri. Ehónor hálotor mazé içor zua fattór loi diyóre de asé nizor zobin, nizor hók, nizor giya, ehónor mazé dec azad gorá foredde, enottor mazé tuáñra aijjó ken, hé? Aijjó ken tuáñra milamilir hotá hoówa cúdilla? Sai, milo goi sai. Keén mila sai tuáñrare? Ítara átiyar tuillé de udda Rakháin talle zim buli hoiyére. Tuáñra eçe abar keén milodde, keén golodde, tuáñra keén golaibó de tuáñrare? Báiyain, ín buzí sintiyóre hotá hoiyó na ekkána. Tuáñra lidarcip boiccó hoódde no né? Ítara zeén Rakháin talle zim buli hoiyóre de asé hátiyar tuillé, tuáñrattú no Rohingya talle zim buli hoiyóre de asé hátiyar tuliyóre içor zua fattór loi diya foribó. Endilla zodi se no goró, song gorí hoilé hók fara diya no foribó, tuáñra kissú no faiba. Tuáñra lasottú de asé, tuáñra duniyaittú foijjonto háñsi zaiba goi. Etolla hoiyúm de báiyain, tuáñra içor zua fattór loi dile tuáñra hók faiba, las hotá. Ar no óile tuáñra duniyai uore tuáñra ki. Yar baade duiyán hotá hoiyúm dui fáth gorí. E hotágin, zedún niki 80-90 lak Rohingya koum asó, onora beggúne gour gorí fúniba. Ehón hotágin sóiyi óile dua goríba, ehónor mazé gollot óile maf gorí diba, báiyain. Ar no fúnodde ítarare fúnai diba, fúnodde ítarare asé cúndor gorí amol gorí fúniba. Hon hotá buli hoité gile, añárattú hodún Rohingya koumor bútore hodún lidar kualai beci dhoóñr dhoóñr gollot hotá ókkol hoói zargói. Yiánor zoriya koumor uore beci beci mosibot ókkol aái zagói. Koum de asé emmikká tolat fori zagói, koum de asé fissá zagói. Lidar kualai, murubbi kualai de asé ettóttor gollot hotá ókkol hoói zar. E gollot iínor sabut dibálla buli onorar hañsé aijja añáttu aá foijjé. Aññí de asé añáttur uore foijjonto bocáiye. Buijjó né báiyain? Ziyán hoiyúm ín buzí sintiyóre hoiyúm de hotá, onora cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Añárar bútore ek murubbiye hoiló de, murubbi honnúa buli hoité gile, Tuénking. Tuénking buli hoó Ziabul Gaffar, añárar Busidongor. Ibá ekkán hotá hoilé de, hottór gollot. Buijjó né báiyain? Ehónor hálotor mazé, eçé mazóttu ekkán hotá hoói, ehónor hálotor mazé añára Rohingya koumottú içor zuab fattór loi diya foredde ottó. Noóile tuáñra hók bisar no faiba, hókkan loot no faiba, cánti yó loot no faiba. E ottór mazé zodi se Rohingya koume içor zuab zodi se fattór loi di no faró, ehónor mazé de song gorí hoilé koppara diya no foribó, tuáñra hók no faiba, tuáñra zobin ó no faiba, tuáñra de zaza diyó kissú no faiba. Tuáñrattú eén toiyar ói za foribó de, içor zuab fattór loi diya foribó. Accá hók, yián rakó eddurot. Baade hoitó saiyum de, honnán gollot hotá hoiyé buli hoité gile, 1942 or mazé 1750 fara Arkanor maifottú háñsai felaiyé. Iín beggín Rohingyar fara. Buijjó né? Iín beggín Rohingyar fara. Arkan hoóde yián Rohingyar Arkan, nam diyé de uddúa Rohingya ókkole Arkan buli hoóiyoré. Kiyólla Arkan yiánor mazé mejoriti bec accíl de Rohingya koum. Etolla Rohingya koume hókumot goijjé, Arkanor mazé Rohingya koum de asé mejoriti beci accíl de, Arkanor nam diyé de Rohingya koume. Yar baade 1750 fara Arkanor maifottú háñza félaiye. Buijjó né báiyain? Yar baade 1942-or mazé ze mara maijjé Rohingya koumoré, yíantu dóra cúru gorí gorí marar mazé accíl, duñrai diyat accíl Rohingya koumoré. 1978-or mazé házar házar manúic foñté gaçe morigiyé goi. Yar baade 40-45 bosór foijjonto RSO-r baza di diyóre, RSO-r baza di diyóre, lidar ókkol, mataola, mataola, moulovi sáb, daktor sáb, dóri dóri, zargat tari kura kurai, fúañrar fai mari mari dase lak lak mari félaiye. Ín honnúa, ín beggún Rohingya koum. Accá, hár morigiyé de ín bad di félo, ene hákikot ín bad diya no fore, toóu bad di félo. Ehón duniyar uore zinda asé de eçe Saudi Arobor mazé lak lak Rohingya koum, Pakistanot, Bangladecot, Turkit, Amerikanot, Ostreliyat, zedún Rohingya koum ókkol asé, ín beggún Rohingya koum decóttu neelai diyé de, hone Mog ókkole Borma, Bormar hátiyaror bol loi Moge neelai diyé de. Moge hone nize baze neelai faijjé de no. Moge Bormar hátiyaror bolor assóra loi Rohingya koumoré neelai diyé de. Báiyain, zedún niki dece bidece Rohingya koum asé, ín beggín Arkanor mazé golok. Mesal de mesal, Rohingya koum beggún Arkanot golai félo. Rohingya koumottú neille de íba yó Rohingya. Ek górottu 10 zon fuain asé, Rohingya ye biyaiyé de, uno Rohingya koum. Saudi Arob, dece bidece zedún asé Rohingya koum beggín Arkanor mazé golo. Yar baade Mog ókkol zedún niki Arkanor mazé bidecitta Mog ókkol góille, Sri Lankattú, Nepalottú, Indiattú, Tripurattú, Bandarbonottú, Rangamatittú, zedún niki Mog ókkol, bidecitta Mog ókkol Arkanot góille, ún beggún duñrai do. Ín beggún neelai félo, Rohingya zedún neille ún beggún golai félo. Báiyain, mejoriti honnúa beci óibo? Agó beci accíl Rohingya koum, mejoriti. Ehóno Rohingya koum de asé, mejoriti beci asé duniyar uore. Buijjó né? Tuáñr kinge interview diyé de hondilla, Mog de asé ek lombor mejoriti, Rohingya koum de asé dui lombor mejoriti. Báiyain, lidar kualaye hotá gollot óiye naki sóiyi óiye? Hé? Bafiyore hoó foitto naki no foitto? Ek lombor mejoriti Rohingya, dui lombor Mog. En hoó foitto de zagat, hoódde ek lombor mejoriti Mog, dui lombor bole Rohingya. Há? Báiyain, hottór gollot hotá hoiyé. Ek lombor mejoriti Rohingya hoó foredde re, Rohingyare hoódde dui lombor mejoriti. Báiyain, hotá ki sóiyi óiye naki gollot óiye tuáñra báfi só. Lombor 1 gollot hotá hoiyé. Buijjó né báiyain? Te añárar bútore hodún India endilla lidar kuale gollot gollot hotá hoónor zoriya añára de asé emmike tolat fori zargói, añára izzot zargói, dec zargói, zobin zargói, añára de asé tat sora loi zargói. Zobana ibár mazé içor zuab fattór loi no dile, tuáñra honótte duniyar uore cánti no faiba, no faiba. Iranor mamala dekó tuáñra. Içor zuab fattór loi zodi se no do de óite gile, song gorí hoilé hoppara diya no foribó. Tuáñra de asé, tuáñrar hók, tuáñrar zobin, tuáñra no faiba de yián. Ar mejoriti Rohingya koum, mejoriti bec ói baade údda ehónor mazé Mog mejoriti beci buli hoiyére de asé, interview diyé de, yián ettór gollot hotá. Mouka ibár mazé dui lombor óile údda ek lombor hoó foredde ottót. Fottí mouka mouka, fottí zobanot óite, hotár mazé óite, asar barot óite, loráite óite hotár mazé uddúa içor zuab fattór loi diya foribó. Te ekkán hoilé tuáñttú doccán hoó foribó. Há? Moge ekkán hoilé tuáñttú doccán hoó foribó. Moge ekkán goillé tuáñrattú doccán gorí za foribó. Endilla zetidin gorí no zo, endilla zetidin hoói no zo, endilla zetidin de asé mukabela gorí no zo, etidin tuáñra Rohingya koum cánti no faiba. E hotá mani logói goi báiyain. Buijjó né? Ar ehón ar uggúa manúic, lidar kualar, ARSPS lidar, nam ki nam hoiló, e manúiccúa duiyán gollot hotá hoiyé. Ki Mohibullaré mari félaibo buli dhore hoódde, náki dake hókkan no siníyore hoódde, yián no buzír. Manúic íba duiyán gollot hotá hoiyé. Báiyain, kilif yián lamba ói zargói, ar ekkán lamar kilif or mazé hoiyúm.